Inhlitiyo yami itsintsekile ngalendzaba. Ngigeceta nginkentete, ngibalisa ngetibongo enkhosini. Lulwimi lwami lunjengelutsi lwekubhala, lolwabhala ngebungcweti. Lwalubhala ngebungcweti. Awusemuhle nakadzeni uphuma embili, umlomo wakho uphuphuma umusa, ngoba Nkulunkulu ukubusise phakadze naphakadze. Hawu, chawe lemachawe, bophela inkemba yakho elukhalweni lwakho, uhlome ngenkhatimulo yakho nangebukhosi bakho. Yebo, gibela ngebukhosi bakho, uphume imphi, uyewuncoba, umele liciniso, uvikele nekulunga. Shangatsi sandla sakho sangesekudla singafundzisa imisebenti yakho lesabekako. Imicibisholo yakho iyakhalipha, ihlaba inhlitiyo yetitsa tenkhosi, udle netive, utilahle ngaphansi kwakho. Sihlalo sakho sebukhosi, Nkulunkulu, saphakadze naphakadze. Kubusa kwakho kumsulwa, akukhetsi. Kulunga uyakutsandza, kodvwa uyakutondza lokubi. Ngako-ke Nkulunkulu, longuNkulunkulu wakho, ukugcobise ngemafutsa enjabulo, wakuphakamisa ngetulu kwebangani bakho. Tonkhe tingubo takho titselwe ngemakha emure, newenhlaba, newemphepho. Esigodlweni lesihlotjiswe ngekwematinyo endlovu kuvakala tintsambo letikhala kamnandzi naletitfokotisako. Emadvodzakati emakhosi asemkhatsini wetintfombi takho telikhetselo. Nangesasandleni sakho sangesekudla kume indlovukazi levunule tembatfo tegolide yase-Ofiri. Kuwe-ke, ndvodzakati yami, ngitsi, vula indlebe yakho, ulalele naku lengikushoko. Sikhohlwe sive sakini nebakenu. Lobuhle bakho-ke buyawuyikhanga lenkhosi, uyitfobele, ngobe ingumyeni wakho. Wena, ndvodzakati yaseThire, tingcunga tiyawuticengela kuwe ngekukuletsela tipho. Tiyawutincengela kuwe ngekukuletsela tipho. Kucwebetela kodvwa lokusesigodlweni, inkhosatana yembetse tingubo letelukwe ngegolide, imikiswa enkhosini yembetse bukhatikhati, ihamba netintfombi letitimphekeleteli, letishuca emva kwayo, nato tiya kuyo. Bamikiswa kuyo ngekujabula nangekutsakasa nabangena esigodlweni sengwenyama. Bamikiswa kuyo ngekujabula nangekutsakasa nabangena esigodlweni sengwenyama. Emadvodzana akho, nkhosi, ayawuba setikhundleni taboyise, uyawukuwabeka abe tikhulu eveni lonkhe. Libito lakho ngiyawulenta likhunjulwe titukulwane ngetitukulwane. Ngako-ke tive tiyawukubonga kuze kube phakadze naphakadze. Nkulunkulu siphephelo setfu nemandla etfu, utfolakala alusito ekuhluphekeni. Ngako-ke kute lesikwesabako, noma kugucuka umhlaba utanyatanyiswe, noma tintsaba tingacwila ekujuleni kwelwandle, noma lwandle lugubha luhlokoma, noma tintsaba setitanyatanyiswa lulaka lwalo. Kukhona umfula lonemifudlana lejabulisa labo labasekhaya laNkulunkulu, endlini lengcwele yaloSetikwako Konkhe. Nkulunkulu uhlala kulelo khaya, lingeke litanyatanyiswe. Nkulunkulu uyawulisita ekuseni entsatsakusa. Tive tiyavungama, imibuso iyatamatama, uvakalisa livi lakhe, umhlaba uncibilike. Nkulunkulu Somandla unatsi, Nkulunkulu waJakobe usiphephelo setfu. Wotani nitowubona imisebenti yaSimakadze, emhlabeni wente tintfo letimangalisako. Uvimba acedze timphi kutsi tichubeke emhlabeni wonkhe jikelele. Ufohlota butjoki, ephule sikhali, tincola atishise ngemlilo. Yena utsi, Yekelani kulwa, kufanele nati kutsi mine nginguNkulunkulu, ngengamela tive kanye nemhlaba wonkhe. Nkulunkulu Somandla unatsi, Nkulunkulu waJakobe usiphephelo setfu. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyakuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Sifundo sekucala sibhalwe eTestamenteni lelidzala ngekubhalwa kwaJeremiya 44. Sawucala kufundza kuvesi 1 siye ku-14. Leli livi lelefika kuJeremiya macondzana nawo onkhe emaJuda labehlala eGibhithe langentasi eMigdoli naseThaphanesi naseMemfisi naseGibhithe lengenhla, litsi, Naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla, Nkulunkulu wema-Israyeli, utsi, Nayibona lenhlekelele lenkhulu lengayehlisela etikweJerusalema nasetikwawo onkhe emadolobha akaJuda. Lamuhla asahleti adindzala, kute muntfu lohlala kuwo, ngenca yebubi lobentiwe ngulabo bantfu, ngenca yebubi lobentiwe ngulabo bantfu. Bangicunula, bangitfukutselela ngekutfuncisa kwabo imphepho nangekukhonta labanye bonkulunkulu labangazange babati bona kanye nani naboyihlo. Nganitfumelela tinceku tami baphrofethi emaphindzephindze letatitsi, Ningayenti lento lesinengiso kimi. Kodwa anizange ningilalele nome ninginake, anizange nigucuke nibushiye bubi nibo, nome nikuyekele kutfuncisa impepho kulabanye bonkulunkulu. Ngako-ke intfukutselo yami leyesabekako yatfululwa, yawavutsela lamadolobha akaJuda kanye netitaladi taseJerusalema. Ngatenta taba tindzala letasala tikhala libhungane njengobe kunjalo nanamuhla. Nyalo-ke naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla, Nkulunkulu wema-Israyeli, utsi, Niyehliselelani lenhlekelele lenkhulu kangaka etikwenu ngekubesusa laba bakaJuda emadvodza ngekubesusa laba bakaJuda emadvodza nebafati nebantfwana kanye netinswane kuze nisale senide insali? Nangicunulelani ningitfukutselise ngaloko lokwentiwe tandla tenu, nangekutfuncisa imphepho kulabanye bonkulunkulu baseGibhithe, labo nitawuhlala lapho nitewuhlala khona. Nitatibhubhisa nine, nitente nibe yintfo yekucalekisa nelihlazo etiveni tonkhe temhlaba. Senibukhohliwe yini lobubi lobentiwa boyihlo nemakhosi akaJuda nemakhosikati awo kanye nebubi lobentiwa ngini nebafati benu eveni lakaJuda nasetitaladini taseJerusalema? Kuze kube ngulamuhla, basengakatitfobi nome bakhombise inhlonipho, futsi abakaze bawulandzele umtsetfo wami netimiso tami lengatimisa embikwenu naboyihlo. Ngako-ke naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla, Nkulunkulu wema-Israyeli, utsi, Ngitimisele kwehlisela inhlekelele etikwenu nekubhubhisa Juda wonkhe. Ngitayisusa insali yakaJuda. leyayitimisele kuyawuhlala eGibhithe. Bonkhe bayawubhubhela khona eGibhithe, bayawubulawa ngenkemba nome babulawe yindlala. Kusukela kulomncane kakhulu kuye kulomkhulu kakhulu, bayawubulawa ngenkemba nome babulawe yindlala. Bayawuba yintfo yekucalekisa neyekwesabisa, babe yintfo yekwetfuka nelihlazo. Labo labahlala eGibhithe ngiyawubajezisa ngenkemba nangendlala nangesifo lesibulalanako, njengobe neJerusalema ngayijezisa. Kute namunye wensali yakaJuda loyawuhlala eGibhithe loyawuphunyula nome loyawusala bese uyancandzeka ubuyela eveni lakaJuda, lapho afisa kubuyela khona ayewuhlala. Kute nome munye loyawuncandzeka ngaphandle kwalabo labambalwa labayawubaleka. Siphela lapho sifundo sekucala. Sifundvo sesibili sibhalwe eTestamenteni lelisha ngokwencwadi yakwaseKorinto bekucala sehluko se-15 kusukela evesini le-30 kuya evesini le-41. 1 Corinthians chapter 15 verse 30 to 41. Pho tsine yini sibe sengotini ngetikhatsi tonkhe? Bazalwane, ngekubongwa lenginako ngani kuKhristu Jesu iNkhosi yetfu, ngiyacinisa kutsi ngifa mihla yonkhe le. Nangabe Efesu ngalwa nalokutsiwa tilwane, kungisita ngani loko? Nangabe labafile abavuswa, kuncono sidle sinatse ngobe kusasa sitawufa. Ningayengeki. Bangani lababi bonakalisa similo lesihle. Sangulukani ningaphindzi none ngobe labanye abamati Nkulunkulu. Ngikusho loko khona nitewuba nemahloni. Lomunye utawutsi, labafile bavuswa njani? Beta banemtimba lonjani? Silimanzini, awati yini kutsi lokuhlanyelako wena awukutfoli kuphila kungakafiki kucala? Futsi loko lokuhlanyelako usuke ungahlanyeli lona likhaba, kepha usuke uhlanyela inhlanyelo lengesilo likhaba, nome ngabe yakolo nome ngabe yalokunye nje-ke. Kepha Nkulunkulu unika inhlanyelo simo sayo ngekutsandza kwakhe. Ngulolo nalolo luhlobo lwenhlanyelo lunesimo salo. Inyama ayifanani yonke, lenye yebantfu, lenye yetilwane, lenye yetinyoni, lenye yetinhlanti. Ikhona-ke. Nemitimba yasezulwini nemitimba yasemhlabeni. Kepha inkhatimulo yemitimba yasezulwini iyodvwa, neyemitimba yasemhlabeni iyodvwa. Iyodvwa inkhatimulo yelilanga, iyodvwa inkhatimulo yenyanga, iyodvwa nenkhatimulo yetinkhanyeti. Yebo, nguleyo nkhanyeti inekukhatimula lokwehlukile kukwalenye. Siphela lapho sifundo sesibili. Babe, siyalibonga livi lakho Mninimandla wonke. Livi lakho lingajiki lambatha Nkosi. Indeed you are a jealous God, my God and my Father. Siyacondza Nkosi ukuthi if we keep your laws, your commands and statutes Nkosi, sitawuba saved Nkulunkulu from imvukuthelo yakho Nkosi, from imbujiso yakho Babe lonemandla. Sicela Nkosi konke lokhu kwakhiwe tandla tethu Nkosi kungakucanuli Babe lonemandla. Babe, siyabonga livi lakho ukuthi selikwembulile ukuthi bangani lababibonakalisa similo lesihle. Siyabonga Nkosi kusihlomisa, kusifundisa Nkosi kusi Babe ngeke sihambe Nkulunkulu njengoba mkwale balelive konje Nkosi siyawugcina Nkosi imithetho yakho loyibekile. Babe namhla ekuseni Nkosi sicondza tindlela takho ephakeme kakhulu netambulo Nkosi. Ngeke sendise kwami labangakakumukeli wena Nkosi, labangakakwati i-salvation engakafiki kibo Nkosi. Konje uNkulunkulu sitawucondza ukuthi inkhatimulo tehlukene, inkhatimulo telilanga, inkhatimulo ngokwahlukahlukana tankanyeti Babe. Konje le yakho uNkulunkulu inkhatimulo imile kuze kube phakadze. Indeed you are a glorious God, my God and my Father. Bangasho ukuthi kukhona buthakathi, kukhona tilwane, kukhona konke, kodwa wena konje wena inyanga lenkulu, ungumlulamisi, unguJesu igama lakho. Kawehlula lutho Nkosi. Babe Nkosi, siyabonga uNkulunkulu ukuthi sibekele Nkosi nel-altare lase-Anglican Nkosi. Sibonga Archbishop Thabo Mahobe uNkulunkulu wase-Southern Africa Nkosi losigcinele yena Nkosi. Sicela Nkosi umphathe ngemusa uNkulunkulu naBishop elivele seSwatini Ntasi Dlamini Nkosi nelidayosisi lakhe Nkosi kulela kithi parish Nkosi Babe Mfundisi Zungu. Sicela Nkosi umphathe ngemusa uNkulunkulu. Mfane Nkosi umshumayeli uNkulunkulu wethembekile mphathe ngemusa uNkulunkulu Head Lordship Nkosi kade emalangeni Nkosi. Mshumayeli wethu Nkosi sicela Nkosi ubaphathe ngemusa labelusi laba Nkosi thina sidinga utendlelo lakho Nkosi. Sibonga sikubongela ngabo Nkosi. Babe lonemandla Nkosi eveni laseSwatini Nkosi sicela usigcinele ingwenyama. Inkosi Mswati wesithathu uNkulunkulu wethembekile nesigodlo nendlovukazi uNkulunkulu wethembekile Nkosi sicela ubaphathe ngemusa uNkulunkulu onemandla. Babe sikhulekela Nkosi in all four cardinal points Nkosi boba betikhulu Nkosi. Cela Nkosi ubaphathe ngemusa uNkulunkulu. uNkulunkulu sikhulekela uNkulunkulu ubulungiswa eveni laseSwatini nekuthula Nkosi lokukhonsako uNkulunkulu sikubongela uNkulunkulu nge-judiciary Nkosi led by Chief Justice Big Maphalala Babe lonemandla. Sibonga wonke ama-ministries uNkulunkulu onemandla kuba waphathe ngemusa Nkosi namhla ekuseni. Nkosi siyakhuleka Nkosi sicela Nkosi kuchubeke kwanze kuba nekuthula Nkosi. Baphathe ngemusa bombasade labakuleli nabangekho kuleli Nkosi laseSwatini Nkosi. Babe sicikulekela uNkulunkulu onemandla tonke tisebenti tembuso Nkosi ukuthi mabawuphakamise lo mjeko olivela seSwatini namhla ekuseni Nkosi. Ubaphe uNkulunkulu amandla uNkulunkulu wethembekile Nkosi. Babe siyakubongela kakhulu uNkulunkulu ngokuthi wena Nkosi wethembekile uyawungenelela Nkosi kuso sonke isimo Nkosi lesibhekene naso Nkosi sibambana bakho Nkosi namhla ekuseni msebenzi lobungcwele Nkosi. uNkulunkulu kwangathi ungahlala ungibabe the God who is the provider in every need. May God and my Father ube nguNkulunkulu loyindvodzana ngemandla nangengati yaJesu Kristu waseNazaretha. May you seal our prayers Nkosi ngamandla moya wakho longcwele Nkosi in Jesus mighty name Nkosi. Ngicela umbusise umntwana wakho Nkosi sikade alifunza naliphi Nkosi kule session ilandzelako. Sene uNkulunkulu sivule tinhlitiyo Nkosi, sivule inhlitiyo Nkosi. Babe ngicela uNkulunkulu ukuthi basite ngisho enkundleni tekuchumana uNkulunkulu abagulako Nkosi nababhekene nedingo Nkosi sikade alifunza umntwana wakho Nkosi in Jesus mighty name amen. Amen. Praise God, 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 praise be to God, praise be to God.